Иджырикӏи жэмыхьэт псалъэм кърагъэкӏхэм ящыщ зыгуэр. Жэмыхьэтым епхауэ ущытын хуейщ жаӏэмэ, кърагъэкӏхэм ящыщ пэжым утетын хуейщ жаӏэу. Ари къокӏ абы. Къыщикӏкӏэ ари къипхын хуей. Ибн Мэсӏуд радиаллаху анху жэмыхьэтыр ар пэжым техуарэ уэр фӏэкӏа а пэжым темытми, уи закъуэу щытми, уэ ужэмыхьэтщ, уэ ужэмыхьэтщ жерикӏи, мис ар къикӏхэм ящыщ зыщ. Жэмыхьэтым кърагъэкӏхэм ящыщ акъидэм щыщу Ахьлу Суннэм нэхъ яхухэхауэ модрей бидхьэ къыхэзылъхьахэм темыхуу жаӏа, мис абы утету щытмэ, Жэмыхьэтым ухэту, жэмыхьэтыр къыбгурыӏуауэ, мис ауэдэ зэпкърызых щыӏэ. Имам Абу Хьэнифэ рахьимэхуллах и псалъэ щыӏэ модэ. Жэмыхьэтыр ар жи. Абу Бэкр, Умар, Усман, Алий сымэ нэхъыфӏу къэплъытэныращ. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и гъусахэм ящыщ зыи умыгъэпудыныращ. И цӏэр ӏейкӏэ жумыӏэныращ. Гуэныхь къудейкӏэ цӏыхухэр диным иумышыныращ. Ла илахэ иллаллах жызыӏам нэмэз тепщӏэныращ. Ла илахэ иллаллах жызыӏам нэмэз дэпщӏыныращ. Меститӏым мэсхь яхуэпщӏыныращ. Мис ахэр плъагъурэ, модрей бидгьэ къыхэзылъхьахэм темыхуу мис мыбыхэм утетмэ, уэ жэмыхьэтым ухэтщ, жэмыхьэтым, жэмыхьэтыр къыбгурыӏуащ жиӏэу, а акъидэм щыщ зыгуэр къыхигъэщурэ абдежым ди Абу Хьэнифэ рахьимэхуллах. Мырамэ, абы нэмыщӏ иджыри щыӏэщ куэд утетын хуейуэ. Ибн Таймие рахьимэхуллах абы ещхьу а жэмыхьэтым хэт жыхуаӏэр Къурӏэным, суннэм къыхихыу щӏэныгъэлӏхэм жаӏэм трищӏыхьу мис ауэдэу щытыращ жери. Мыбыи нэгъуэщӏ гуэрым трегъащӏэ. И гупсысэкӏэр дин теухуауэ япэ дыдэ зыдэӏэбэр зыгуэр утыкум къихьамэ упщӏэ, Къурӏэнрэ, абы иужькӏэ суннэрэ, абы иужькӏэ иджмагьрэ, мис ауэдэ гупсысэкӏэ иӏэу щытмэ, ар жэмыхьэтым хэту ара. Абыкӏэ нэгъуэщӏ зыгуэр къыхэзылъхьа щыӏэ зира. Хэт абы темытыр псалъэм и хьэтыркӏэ? Къурӏэнымкӏэ зэтехуэ хабзэ муслъымэнхэр псори. Ауэ суннэм укъакӏуэмэ, нэхъ зэтокӏ. Дэ а суннэм, а суннэр къатщтэкъым, дэ нэгъуэщӏ къыдощтэ жызыӏэ щыӏэ. Хэт ахэр? Е ахэр, е шиитхэр. Шиитхэм къабыл ящӏым а хьэдис дэ дызэджэхэр. Езыхэм яӏэжщ, езым я хьэдис къагупсысар. Ауэдэ къабзэу джэмаатым кърагъэкӏхэм щыщ зы имам уепхауэ, имам къригъэкӏым мэжджытым и имамыра, атӏэ унафэщӏу щытым уепхауэ абы и псалъэм утетынра, ар нэхъ ищхьэӏуэкӏэ блэкӏара. Бегъымбар алейхи сэлату уэсселамыр дунейм щехыжам щыгъуэ Абу Бэкр имаму дапщэщ щагъэувар жери еупщӏат зыгуэрми, сахьабэхэм ящыщ зы. Щылӏам щыгъуэ занщӏэу ягъэуващ, жиӏа Абу Бэкр. Сытми жэмаат щымыӏэу псэуну хуейтэкъым зы сыхьэткӏи жари. Ауэдизкӏэ абы и мыхьэнэр ину къалъытэти. Ауэдэуи псалъэмакъ къыхомылъхьэу зэгурыӏуэу утыкум илъмэ, абы утетыныр я жэмаатым хабжэ. Абы абы и щапхъэ Алий радиаллаху анхум жиӏар. Япэм фызэресам хуэдэу фи ӏуэхухэр зэхэвгъэкӏ. Сэ зэтемыхуэныгъэ гуэр къыфхэслъхьэну сфӏэфӏкъым. Цӏыхур жэмыхьэту, гупу зэхэтмэ нэхъыфӏщ, жиӏа, зэгурыӏуэу. Ара абы къригъэкӏыр. Езыр хъалифэ щыхъуам щыгъуэ яжриӏэурат ар. Япэм щыӏа унафэм иджыри фытет, абы дытезышын щхьэусыгъуэ щымыӏэмэ. Мис ауэдэурэ сытми, ахэм псори, ахэр псори къипхын хуей жэмыхьэт псалъэм къыщикӏкӏэ. Псоми ухуэсакъын хуей.